welcome back to my YouTube channel. Kali ini aku akan membuat tutorial membuat slime tanpa lem, gum, dan slime activator. Dan ini lebih worth it. Mau tahu caranya? Let's get started. Bahan-bahan yang diperlukan adalah ini aku pakai sampo My Little Pony. Minyak udah bungkusnya udah kenyang ya. Nah, yang kedua bahan-bahannya pupur atau baby powder. Selanjutnya adalah baby oil. Dan selanjutnya aku punya wadah ya guys. Ini tas baby oil, tapi kalian seterah mau wadahnya apa. Nah, yang selanjutnya aku punya Sunsilk keratin komplek. Next, wadah untuk membuat slime dan pengaduk. Aku menggunakan clear kayu ya guys untuk mudah. Dan selanjutnya aku punya ubur-ubur. Nah, kalian juga bisa pakai yang lainnya seperti foam, glitter, atau juga boleh nggak pakai. Next, aku punya tisu. Sebenarnya bukan tisu ya guys, ini untuk melap tangan aja. Lanjutin next. Let's get started. Oke, yang pertama aku tuangin samponya. Secukupnya aja ya guys. Aku segini aja ya. Lalu aku campurin. Lalu kita udak-udak sampai rata. Ya guys, ini kita harus membuatnya sampai rata banget ngaduknya. Ini guys, ininya itu agak warna ungu karena pensilnya warna ungu. Kita harus aduk sampai rata banget. Nah, selanjutnya aku tuangin Sunsilk. Secukupnya ya op. Kita tambahin lagi ya pupurnya. Oh iya guys, aku lupa kita pakai pewarna juga ya. Aku pakai pewarna ungu, sorry ya kelihatannya warna hijau. Ini hampir keras banget, jadi kita campur Sunsilk lagi. Kita udah ini hampir jadi ya. Tisunya, kita buka tisunya ya.
baby oil. Nah, oh ya, kita langsung ada campur warna. Ini udah warnanya guys. Maaf, aku udaknya tadi. Kita udak terus. Yang kerja. Maaf ya guys. Seperti itu. Ini jadi lebih. Kalian aduk-aduk lagi sampai rata ya guys. Nanti dia membanyak. Dia membanyak. Ini guys, dia membanyak. Dia membanyak guys. Dia jadi warna pink ya. Kalau disampurin pupur, jadi warna pink bukan warna ungu. Jadi loh guys. Tuh jadi. Jadi loh. Yang bagi yang nggak jadi, aku mohon maaf ya. Yang jadi, mohon like, comment, share, and subscribe. Ini jangan ditutup dulu ya. Kita masih mau udah. Ini jadi loh guys. Tuh jadi. Yeay. Udah aku nggak mau aduk lagi. Aku mau main. Oh ya guys, aku nggak pakai ubur-ubur ya, karena slime-nya ini udah nggak cocok dipakai dengan ubur-ubur. Kalian yang mau kasih foam, glitter atau enggak ya, enggak apa-apa, kalian kasih aja. Ini enak banget loh slime-nya. Aku nggak bisa mainin slime di tangan kiri. Ini enak banget loh slime-nya. Kalian kalau yang nggak jadi, kalian bisa tambahin slime kalian yang lama, yang kalian udah beli, yang slime yang udah jadi ya, kalian campurin yang dengan enggak jadi itu pasti jadi. Kalau nggak jadi ya maaf ya, itu karena aku nggak ada slime di rumah. Makanya aku terpaksa buat slime. Aku dikasih tahu dengan teman aku. Dan ini itu satisfying banget. Ini stretchy banget, udah kelihatan nggak suaranya itu besar. Kalau bagi kalian nggak denger ya, emang kameranya berarti ini tuh besar banget suaranya. Tuh. Oh ya, aku mau taruh di mana? Gini wadahnya. Ya, maaf ya, tanganku kotor. Nanti aku ambil tisu. Ini by the way wangi banget. Wangi banget. Udah tuh, ini tuh stretchy banget. Makanya terlalu stretchy. Kalau terlalu stretchy itu aku yakin itu tuh lengket juga, lengket.
Beneran sepupu aku nggak bisa main slime, ada yang bisa main slime, dia nggak tahu slime. Ini dia, ini udah aku masukin. Jadi jadi aku tutup. Ini aku masukin yang ini juga. Pas banget sih. By the way, warnanya nggak jelas di kamera guys. Maaf ya, lightingnya kurang bagus. Nggak on flick. Kita tutup. Jadi ini mau kita mainin. Oke guys, sekian video kami. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye bye. Jangan lupa juga di follow Instagram aku ya. Dan di like spam di Instagram aku @spam ya. Jangan lupa di follow. Bye bye. See you guys. Lihat video selanjutnya ya.